Прайзына изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні. Мында мин кӧзіт пирерге сағынчам, хайди хакас тіліне ӱгренерге чарир. Я. Кӧзідімге алза, алчам сур сӧстерін. Я. Пасчабыс: переведи на хакасский язык фразу, я. Хайдағ сӧсті? Кӧзідімге алза, «я тебя люблю». Прайзы ол сӧске хынчадыр, я. Переведи на хакасский язык фразу «я тебя люблю». Кӧрчебіс. Ниме теені, вот кӧріңер, мин сині хынчам. Я, мин сині хынчам. Анаң мин сағаа хынчам тирге чарир. Я, мин сині хынчам, чарир, я. Амды. Я сижу дома. Ам кӧріңер, орыс тілінең пас салдым, мин переведи паспинчам. Я сижу дома. Анаң Enter пастым. Ол анаң андары пу киректі узардар. Так, мин мында санға кірбин салтырзым, регистрация чізе, пу Perplexity теен, Perplexity теен пу хылдырығ, анда хылдырығ ол нейронка теені, я, тадарлап чоохтанчам хылдырығ. Не мында хакас тіліне тілбестіглер идерге чарир. Мына, я сижу дома, я, кӧріңер, мин ӧӧрімде одырам. Я, пу одырам. Мин ибде одырчам орнына, я, одырам. Я, мин пасчам. Неверно. Я. Саба. Ам кӧріңер, так. Мин мыны пу хылдырығда идӧк ӱгредерге кирек. Мин ибде одырчам. Мин ибде одырчам, я. Амох кӧрібізер. Так, я сижу дома будет. Мин ӧӧрімде отчам. И ол ам саба нимелерді ӱгренер, будет верно, так. Ам просыннар, я, саба тілбестебіскен ӱчӱн мині промтастаңар. Мин ибде одырчам, будет верно. Так, амды. Я пишу письмо. Я пишу письмо, я. Переведи на хакасский. Кӧріңер, пазарға кирек на хакасский язык, ол пая хакасский язык паспаанда, ол аны санға албады. Я, я пишу письмо, переведи на хакасский язык. Кӧрібістер. Мин пічік пасчам. Кӧріңер, орта, я. Ам, я. Амды. Так, я смотрю телевизор. Так. Идӧк пасчабыс. Переведи на хакасский. Переведи на хакасский язык. И андағ оңдайнаң, ниме, пу переведи на хакасский язык, хакас тілі хайди даа поларға кирек, анда даа ол сала оңнаңарах иде тілбестепче. Я смотрю телевизор. Андағ даа. Ам сала сидік арах ал полып сӧстерні, я. Мин телевизор кӧрчем, орта. Я со своим братом смотрю телевизор, я. Кӧріңер, ам ол. Так. Идӧк переведи на хакасский, я. Я со своим братом. Так. Ам кӧріңер, улуғ сӧсті, мин телевизор кӧрчем, ағаа хозыбызарға кирек ол, пу, мин харындазымнаң хада телевизор кӧрчебіс, я, кӧріңер, піс поларға кирек ол, мин харындазымнаң хада телевизор кӧрчебіс, ол аны сабарах ибісті, я. Ам. Телевизор. Ам сала, так. Под крышей ит салалар. Сала сидік арах итпістер, я. Я со своим братом в деревне смотрю телевизор под крышей дома. Я. Идӧк переведи на хакасский язык хайди даа пазарға кирек. Ам кӧрербістер, я. Хайди ол аны тілбестер. Вот кӧріңер, мин харындазымнаң хада аалда иб хырының алтында телевизор кӧрчебіс. Пір саринаң орта, я. Піс харындазымнаң хада Аалдағы иб хырының алтында, аалда иб хырының алтында телевизор кӧрчебіс, я. Ибде хыр алтында телевизор кӧрчебіс. Хайди-да иди че структуразы, я, тӧӧй чізе. Амды ниме, анаң андары. Так. Ну, пу, так, ал полыстар. Мына пу сӧсті кӧріңер. Ну, ладно, нандырар, а мин, вот. Кӧріңер, хакаснаң нандырча, кӧрчезер, сизінчезер бе? Ноға хакаснаң нандырча? Ол аны, мин аны суранмаан даа полғам хакаснаң нандырарға, а ол кӧрче, прай мин хакас тілінең мында тілбестеттірчем чізе. И анаң ол, кӧріңер, пу сайттарның аттарын алча, кӧзітче, хайдаң ол информация алғаны, я, ӱс сайт, я, мында кӧзідігде пар. Ну, мында, кӧріңер, нинҷе. Оң саринда пасса, сайттар аймағы нинҷе, ол кӧзітче, хайдаң алча информацияны. Вот, ноға минің кӧңніме кірче пу Perplexity пу хылдырығ, я, ол хайдаң алған прай чоохтап пирче, чоллап пирче. Амды, кӧрчезер, хакастар мындағ кӧніктіг иб тоғыстарын апарчалар. Кӧніктіг. Я. Мал хадарары, хой, инек, ат ӧскірчелер. Тек тоғызы, хой терізін идіпке пазох паза ӧтік тікчелер. Тек тоғызы. Кис идері, анаң чорған, иб чабығлары, узирки пазох итчелер. Тек паза тир тоғызы. Инек паза ат терізінең ідіс-хамыс, абдыралар, хуйах итчелер. Ағас тоғызы, иб тимір итчелер. Пілдізі чоғыл, я, иб тимір итчелер, я. Тимір тоғызы, тимір хазып, анаң тіріг изер, тіріг чаа тирі итчелер. Тимір хазып, тимір хазып нимес, ну, пір саринаң тимір хазып, я. Тимір тастарын хазып, руда тимені чізе, руда теен сӧсті. Ӱлгӱ идері, кӱннің паза ӱлӱкӱн кип-азаан тікчелер. Ӱлгӱ идері. Ӱлгӱ ол теені пу кип-азах тікчізі, анда ол орыстап чоохтаза лекалалар теені чіли тіп сизінчем, тілбестеде. Той ідіс идері. Чірчек, кӧрчек итчелер. Кӧпсек итчелер. Неке. Кӧріңер, хайдаң алған пу тілбестіг. Улан алған, я, и материалын хысхаҷах тіп пазыбысхан. Пу тоғыстар хакастарның чуртазында улуғ орын тутчалар, оларның культуразын паза чуртас оңдайын кӧзітчелер. Кӧріңер, хайдағ даа полза, предложениелері, пу чоохтағлары, хакас тілінең чоохтанза, орта пӱдірігліктер, че хай пірее чирде тӱзедерге кирек андағ даа полза. Анаң андар мин пасчам, какие, вот, переведи на хакасский. Кӧріңер, пу чат чізе нимезінең мағат, хаҷан хакас тілі темазы пасча, ол тӧстегні тутча оңдайын чізе, хакас тілінің оңдайын мында тутча ол аны. Че наа чат азыбысса, пу сурығларны пирзі, ол ит сыхса, ол алҷаастан сыхча. Ам ох кӧзіт пирем, хайди ол тоғынча. Пу Perplexity чізе. Че, ноо даа полза, мин кӧрчем, пу чир ӱстӱндегі хакас тілі синіндегі мындағ тарабан тіллерін алза, я, ол ам санға ал сыхтылар, хылдырығлар, оларның пірсі Perplexity. Кӧріңер, хакастар хайдағ кӧніктіг иб тоғыстарын апарчалар. Кӧніктіг, я. Вот кӧніктіг иб тоғыстарын апарчалар. Домашнее занятие. Я. Ам пазыбызаалар, какие домашние игры популярны у детей в Хакасии? Ам пасса, ол сурығға ам хайдағ тілнең нандырар, хакас тілнең нандырып полар ба? А чох, кӧріңер, орыснаң нандырча. Ам ол аны пуралабысты, я. Так, ам. Ол пасхан нимелерді, вот. Предыдущий текст переведи на хакасский язык. Ниме идер, не знаю, кӧрербіс. Мына ол аны прай хакас тіліне тілбестеп пастап сыхты, кӧрчезер, я. Мына пу тексті. У хакасских детей популярны следующие традиционные домашние игры. Хакас олғаннарның аразында мындағ кӧніктіг иб ойыннары саблығ полчалар. Кӧніктіг иб, кӧніктіг, я, кӧніктігліг и кибірліг, я. Хуурчах, хуурчах, куклы. Хыс олғаннар пӧс алай ағас айаларынаң иткен хуурчахтарнаң ойнаҷаңнар. Ам кӧріңер. Пу хуурчах сӧсті хаҷан даа испеем, пілбинчем, ниме ниме хуурчах. Ам сағынчам, кӧкле ойнаҷахтары, я. Девочки играли в куклы. Хыс олғаннар пӧс алай ағас айаларынаң, кӧріңер. Из тряпок или деревянных пӧс, я. Хыс пӧс алай ағас айаларынаң иткен хуурчахтарнаң ойнаҷаңнар. Кӧріңер, пілбес кізі сағынар, хуурчах ол кӧкле теені, кукла, я. А ноға хуурчах, хуурчах. Пӧс, пӧс ниме теені кӧрзе, я. Тряпкалар. Пӧс алай ағас айаларынаң иткен, ағас айалары, деревянных рогулек, я, ағас айаларынаң. Сарғыҷах, сарғыҷах. Пус ӱстӱнҷе чылғыяхтығ чылар ойын. Часхыда чылғыяхтар чох пол парғанда тоозылҷаң. Я, сарғыҷах. Пус чылғыях чылар ойын. Чылғыяхтанып, я. Катушек, так. Ағас, так. Пус ӱстӱнҷе чылғыях чылар ойын. Чылғыяхтығ чылар ойын. Пір саринаң ортых тілбестіліг. Часхыда чылғыяхтар чох пол парғанда тоозылҷаң. Часхыда чылғыяхтар чох пол парза, тоозыл парчалар, я. Чылғыях, хысхыдағы пус ӱстӱнҷе чылғыяхтығ чылар ойын, анда ӧнетін каток тузаланылҷаң. Прай орта языптыр. Чурана, чазынҷах, чурана. Тӧртінҷізі чурана, чазынҷах. Игра, похожая на другие народные забавы. Пасха даа чон ойыннарына тӧӧй ойын. Кик пӱрі. Так, кик пӱрі. Традиционная игра, подобно. Так. Кӧніктіг ойын, кибірліг ойын. Аның туразындағы чоох асхынах пілдістіг. Туразындағы чоох, аның туразындағы чоох, туразындағы, я, иб аразындағы чоох асхынах пілдістіг. Ну, я, логиказы тӧӧй пілдірілче, че сӧстері поралалых. Хозан ор, хулағыс. Хозан чолы тіп ойын, анда олғаннар тегілек алай тӧрт пулуң хыринҷа чӱгӱрчелер, я. По кругу или квадрату, заячья тропа. Хозан чолы тіп ойын, анда олғаннар тегілек алай тӧрт пулуң хыринҷа чӱгӱрчелер. Тӧрт пулуң ибіре чӱгӱрчелер. Пала тузах, пала тузах, пала тузағы. Я, так. Иди полар ба? Тіп таныс ойын, хырғыс омай топ ойынына тӧӧй. Амғы туста Хакасиядағы олғаннар идӧк онлайн ойыннарға хынчалар. Roblox паза Minecraft осхастарға, ну, мында пілдістіг, я, амғы туста. Кӧрген, мына піди тоғынча пу тілбестіг оңдайы, хайдағ даа полза, мындағ ум-ам кизе тоғыр нимелер, ну, пілдістіг читіре иділбеен нимелер пар че, сағызы, тӧстеглері, чоохтағлары мында тузаланылҷаң оңдайлығлар, иди тирге кирек. Мына мин пазох хати кӧзіт пирерге сағынғам, хайди хакас тіліне ӱгренерге чарир, кем сала-сула хакас тілін пілче, че пілдістіг, мында піле-піле прай нименең тузаланарға кирек, идерге кирек чізе. Че сірернең хада полған Сибдей Том, хайығ тартчам хакас тілін пілчеткен кізілерге, я, постың хыриндағы палаларны мында ойын пазында ойнатып одыртып, я, хакас тіліне хайди-да кӧніктірерге чарир.